Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa As a general rule, dapat. In fact, kung tanawon ta, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungtong las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyong ginahulat nga programa kung Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyong kubos nga alagad, Mark Salanga. Good morning Bacolod, good morning Negros Occidental. Ininyo kubos nga alagad, Konsehal Israel Ising Salanga, 90 days before Christmas, 90 days and 97 days before matapos ang tuig 2021 kag mga sug-alaw naman kita ba sug-alaw ginyang term mag-welcome kita sa year 2022. Kumusta Bacolod City and Negros Occidental. Good morning sa kay Ma'am Amy Gomban Tronco Antolo. Good morning kuno Sir Israel, Sir Mark from Kabangkalan City. Bahawaga pa ang taga Kabangkalan. Good morning Councilor Ising and Sir Mark. Ana Senyoro. Ara na Roslyn Rose watching from Middle East. Good morning, Brad and S. So, ay, si Rose S. Ang upunta sa church muna. Yeah, Alex yeah. Montesa, sir, good morning, good morning. Ginagahan pa na muna kay para ma-welcome man, ma-accommodate man kiti aga pa ka mo nag-tune in kag nagbugtaw. Gerald Gadudo, good morning. Gian Oisiser. Okay. And of course, atong station manager ng Nona Di Maala. And ang birthday subong niyo ng Rex. Kagapon. Kagapon, Happy belated birthday, happy no, birthday Rex. sa aton nga
News Chief Chief. ng Aksyon Ang Radio ating pinalangga nga si Aksyon. Tingala ko agapon nga sirado ang Aksyon Radio. Nag-record lang kay Tanan invited sa pinaka-ingranding birthday celebration sa ningan September kay Aksyon Rex Kantong. Yes, live kita sa Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Good morning man sa kay Tito Pros Lunardia. May magalimutan sa Banwa sa Nakasilanan mo man sa kay SB Añejo. Wow. Nga may tagline nga expect the unexpected. Iyon. Okay, so ano subong ang ato pag-istoryahan? Okay. Mainit ang politika because next week, di ba this week? Next week or first week of October, filing of candidacy na sang local and national election. Ma-file na ang mga candidate nga interesado magpapili bilang presidente, vice-presidente, senador, governor, mayor, congressman, kag down to city councilors. Nalakip na siyempre. Ikaw Yes. Tagaan Balikan kayo naman sugod, Councilor, ang October 1. October 1 to 8. Yes. Amo ng Balantayan. But silingon, next week, mainit na niyang talakayan. Politika sa bilog nga pungsod Pilipinas. Yeah. Yes, syempre. Bilog nga including pungsod. ang syudad sa Bacolod. Yes. O, nagmuno si Tadjo Jet. Morning, Tadjo Jet Yap. General Assembly sang Sineco. Pwede mag-register ang may mga account to attend online. Ang ato na agenda is amendment sang bylaws, ratification sang CBA, sang unions, after sang business talk, may ara ka mo sang raffle. Magasunod ang raffle. Ana, Tita Joji, thank you for this information. May venue? At Tadjo Jet, ano ko ng venue? What time? Di na venue? Okay. All right. Antes kita magkadto, Councilor, total, sasadya man na ini nga Sunday, galantaw ka sa Squid Games. Squid Games. Nakita ko trending siya sa Facebook. Trending it. Pero Tapos wala. sa Netflix, pero wala ko masugod pa lang ako siguro ng tao sinig. Ay, yesterday was a very busy week. Damo-damo sa mga Speakers ni mo. damo sa mga engagements naton, Yes. damo sa mga trabaho sa pandemic, especially ang OFW naton Fairness. yan non-stop ang pag-abot. Mga linggo ng kabataan, gina-invite kita. Kagapon invite ako sa bilog na Kamsi, almost Ay, oo 2,000 nga, yun. students from Kamsi, Talisay, Fortune Town, Binalbagan, Talisay, Alihis, no? Invite ka nila agapon ni Pastor Gumban, Elmer Gumban. So nag-speaker kita dito. Ang ato niya talk is all about motivation sa mga young people. And ang Barangay Singkang kagapon, Kabug, Barangay Vista Alegre, nag-conduct mas ilang linggo ng kabataan. Kag ang sang morning, nag-speaker makita sa student government officers ng BCC. So loaded, yun, no? Sang igo ko yan nakapahuway, why na ko lang tao Squid Games, nagkaon na ko yung Squid. Kaya sa dati ka pa na adobong posit mo. So, trending. Ma'am Dore. Trending. Ang Gatahom, gatahom si Ma'am Doris. Oo. Oh, in fairness, why ko galantaw? Hindi ko kwan sila, hindi ko Fan. Hindi ko fan. Sining mga Korean drama, Korean K-pop. Pero ining Squid Games, so nagtutukig ko kay basta mga series, hindi ko namian. Pero grabe ang lesson kung set aside mo ang fact nga kabrutal sang pelikula, asang series. Pero grabe nga lesson kung anong mahimo sang tao tungod sa kwarta. Kabalo ka nga mapatay ka mo. Tiyamak mo sa 450 plus ka mga contestant, isa lang yang makuha. Isa lang yang mabuhi. 400, ang makuha mo, 45 billion won. So sa mga way hindi makarelate sa niya, ang storya sina is about elimination process. Gina-identify sa Korea ang tanang, wala ba kalantaw Gina-identify sang, wala, nagabasa-basa lang ko. Okay. Very good. Gina-identify sang Korea ang pinakapigado, amo na, Ang mga immediate- mga bomb, inablang failure sa pangabuhi. that's why, do mga Oo. depressed, do mga those who are in need gid, Yes. nga ga-aim gid for money, gin-identify sila dito, gin-evaluate ila kabuhi, and then gin-sulod sila. But ang game is elimination process. Elimination process. And may mga trials and challenges nga ihatag sa inyo. When you fail, patyon ka. Patyon ka gid, yeah. Until eventually, out of 450, isa na lang makuha. Isa lang Doon mo na siya ang At lagan isa sa lang game. ang madaog. Isa lang Ang madaog. tawag nila gali is South Korean survival drama. Survival drama. Survival drama. Gulpi lang sa ginimo ni gali ni director Hwang Dong-hyuk 2008. Bali that time hindi pa kuno ready. Ginsulat niya bla, Conceptualize siya, be. Conceptualize siya be ang programa ginimo. Ya tanang galing that time kuno base hindi pa bla ready ang mga pumuluyo bla ang mga tao nga maglantaw kay tama ka brutal do base iwaay ni market sus Mariusip ginkuha ka Netflix subong number 1. No, ang Netflix, ang tripping ka Netflix, ang mga
damo ka sikat subong. Sa mo to nga chimpos plus pandemic subong wala sine. Amo na nga ginakagat subong ang Netflix. Plus Sabi nga na- ang Netflix ka discover niya sa mga movie, independent movies nga waing sikat sa una, pro quality ang taho mga storya. Oh. Dili na sulod ang Bird Box. Bird Box yung bulag na ano. Exactly, bulag. duga na nga pelikula. Kung wala siya gina-adapt sa okay, Netflix, okay. wala na siya yung nagsikat. Dugi na pasikat siya, no? Yeah, Pero anyway, so inang Squid Games, amo na siya ang dlagan kastoryahan. Trending gid subong kasandiin, grabe ginastoryahan subong especially sa social media, no. Tigal ni kami Teka, subo. Kami nga way kami time, way kami Netflix, hindi kami kalantaw sin ay. Ako be personally be, sa kasakoon gibula ka sa amo nga stress nga lantaw nga gina experience ta subong, no. Ang mga you know, challenges la sa palibot ta subong. Hindi ko gusto maglantaw mga brutal labi. Gusto ko yung mga magaan sa heart ng mga pelikula, mga magita ko sa ano mga stories wala yung abi mo sa favorite ko ya insert ko na lang sa Squid Games. Hindi lang mga boss mga sa Amerika may TV show na dito nga gina-surprise sa mga undercover ang boss. Nga kuno empleyados tas ang ilang giant companies tapos ginapanilagan ang mga nagmi nga mga empleyado. Di na patawag nila. Ang Ay, mga- kita ka na undercover boss. wala. Amo na gusto ko Pero yan. ginadapt nila sa Pinoy. Inablang nagpakuno-kuno sa blang cook. Na, do mo nang gusto ko yan. Napakuno siya kay Galea o nang siya Galeang Tag-iya? Oo. So na may ako maglantaw wala yung gina-promote, gina-recognize ang efforts ng tao, Correct. nag-bibi ka dayon do. Do sa amon nga time na may ko sang mga mag-an sa heart ng mga talanawon. But ang Squid Games, as you have mentioned, tahom, grabe ang may kid- twist sang storya and very exciting. Gid. Sakto na yung hambal ni Ana Sinuro. Ano sino ni nagambal nga? Si Cheryl Rose Lobaton. Arkanghel namin gid ang Squid Games ginatest gid ang friendship and trust. Kumari ko na. Ay, okay. Oo, Si sa naman, Cheryl Rose Lobaton. Pero tayo pakaon niya sa akong lechon to, ano sa silak ang dugo ko sa buong. Namin sa Squid Game sabi kay inang abi mo bla friendly ka mo katapusan at the end of the day ma-survive ka gid ikaw lang kung ano man ka mo ka close ano man ka mo ka feeling mo at is na ka mo sa isa kag isa grabe na ang connection ninyo at the end of the day kung kabuhi na gali ang ginastoryahan survival ng ginastoryahan Yeah. i-give up ka gid sa tao i-give Yeah. up ka gid gusto gid na mabuhi mo And malumpat na Hindi kuya pa since kanimani. kabalo ka nung way mo kuya kalantaw sina mo. So direct Oo. kuya sa perspective kuya nga way ko bla kalantaw. Oo. Ang mga punto lang sa matabo survival gidya. Oo. Kagabi lang po yung barkada ko nga nag 50-50 last 2018. Nag 50-50 na siya because ang masakit. You know, ang message sa kagabi is nga una gid pasalamat sa kun sa amon yung mga close friends nga nag-contribute. Grabe mo nga nabuhi siya because of his family. At the end of the day, ang obra mo, bayaan mo, ang obra mo, ang company nga serbisyuhan mo, mapadayon na sila nung. Mapadayon na sila. At tanan mo nga sa tao sa palibot, mapadayon na. Mapadayon na. And if there's one nga maunong sa imo, family mo gid. Correct. At the end of the day, this is all about, since subong at pandemic, grabe ang depression, grabe subong ang kapigadohon, grabe ang krisis. Ang maunong sa imo subong, kag ang partner niyo subong sa pagbato sa nga pandemya, pamilya mo gid at the end of the day. Just a friendly reminder that we must value more than anything else ang atong nga pamilya subong. Kay kita mo subong, grabe ka pigadohon ang gaunungay, ang gaamutay, ang ka-contribute subong pinamilya gid. Correct. O, why ka ano ka nang mga kugisa mga ginaneglecta pa na aton family. And speaking of family, bla, Neglecta pa kay gali amo na maunong sa aton at the end of the day. Yeah. Hindi ang friends ta nga abi mo grabe nagika-close. Okay man maunong man sila. Pero at the end of the day dugo mo gyapon. No, yeah, exactly. mo kabataan. No, asawa. gin-mention ko man lang na siya because kisa ang income tabala, lain na nga po niya priority mo. Kung may enough tagani ang priority tayagwa, Bo sila, inom, rahawat, barkada, spend it overtime sa mga company, mga office mates. sakto. Amo na mga punto ko. Bako na ang point. No, ang point is this. That's why subong this is a reminder sa atong tanan nya kung nugid man ang matabo sa ulihi tandaan mo maunong si pamilya mo. So dapat you have to invest more than anything else sa imo yang pamilya gidya. Ang gugma because sila maunong si mas magtigulang ka kung man you know whatever happens sa ulihi. Bisan sa mga obra ta. Yeah. Halos iubos ng oras ta 12 hours, 16 hours. Asa sa balay naton go obra man tagyapon. Kay pare pa kita sa company kung ano ta kakwan, kung ano ta katutom sa ila. Kung ano ta, siyempre may ginaano ta. Sino blang hindi gusto magsaka. All the time, ang oras invest mo, halos kabataan mo, hay hello na lang. Nanay, tatay mo, asawa mo, bana mo. At the end of the day, gulpi lang sumira. Diyos ko. Pitik sintas dula. No. So, ano matabo? Yeah. Ang gin-invest mo 15 years, 20 years, isa lang ka mo na. At the end of the day, wad ang kobra, pamilya mo gyapon matapupusi mo and all of which kung kisa
nagaka-neglect nato. Nagaka-neglect nato. Ang importance hindi ta makita kunara pa sila mo. Especially sa mga krisis. Subong Ng ang pandemic. crisis. Grabe, hindi ita mapaktan, hindi siya padulong. But, isuliton, tanang that's why ganis ko, ang tao kahapos mag-criticize ang gobyerno, sa presidente, sa mayor, sa tanan yung nagapalakat sa pandemic. Sa totoo lang, gid, kung tulokon tagid, i-remind ta kamuliwat, asa subong way ta kabalo din ta padulong. Correct. Nandagin na. That is why enough sa pag-blame and do your part dera as an individual. Because kung maghambal ka nga wala pulos ang management sa Pilipinas sa isang Bacolod City, lantawan na lang ang Amerika. Amerika, pinaka-high-tech, pinaka-big time. Correct. Pero gasaka nilang nga ano dito, gyapon, wag kadula, apektado gyapon sang pandemya. That is why may this be reminder to all of us nga ang responsibilidad ara sa atong tanan. Nung i-emphasize ko lang. Sa tagpalamati tag sa viewers ta, from September 1 to 24, gin-post ni City Ad Emang. September 1 to 24, 112 ang death cases sa Bacolod Sa alone. Bacolod. Wala po sa Negros. Ang mga nagkalamatay sa Bacolod, 112. Pila ang unvaccinated? 99. 99. 99. Kabilog. Out of 112. 3 silang ang na-vaccine, nagtaliwan. Pero nagtaliwan. Ang punto ko, ang vaccine sa buong available. Available na vaccine sa buong ya. No, in fact, daw halos tanan gina-accommodate na sina. Kung di ka pa decided, subong pa lang hambal na ko daan, ang vaccine, hindi mo na siya mag-exempt sa imo from virus. But, makahatag sa imo protection. Makadugang na siya sa imo. Hindi ka mag-amos na kalala. Yeah, maski pa paano. Migo mo ni Guro, Jorich Pagunsan, good morning part ko watching from Office mate ko na sa peso. So, UK. Si Jurich, first ko nga job, di ba, peso ko? Okay. I was 19. So Second job mo. Yeah, second job ko. Oh. First job ko, nag-waiter ako sa Snacky before. Snacky, Second job ko sa peso. Office mate ko na si Jurich. Damandaan mo kung mga nobrahan mo. Speaking of that, of obrahan. Sila raw, ako nakilala mo ni Guro. Yeah, Jorich. nag-lead na siya sa aton sa pag-remind sa aton sa mga pandemya nga bis na ano nga pwede ka ma'am basta legal. Bato, tanan-tanan na. Online. Correct. Huwag kita lain niya kung maglibod kita iya sa Oo, kag hindi ka mahuya. At the end of the day, ikaw ay mabakal sa sudan mo, hindi sila. Nako. So why kaya care mo na pake mo na sa embal sa iban si mo subong ya Pambalaran sila, ya. Squid Games Battle of the Fittest. Subong nga krisis tanan niya pwedeng ka man and kami bahala daya labot na sang iban si mo ya. Disente na yang pangabudlay mo ya. Sila Lara kagriste sang libod libod. Oo. So what? Hindi sila remember ko last pandemic libod pisda. Baka kuha kami Dako income. Di ba? Why hindi problema ya. I mean for as long as wag kami tapakan, wag kami Patutuod niya. Pambalik pa siya, adas na si mo. At the end of the day, may pamilya kaya nasagod. Why kaya ka pa-impress ibang nga tao? Pamilya ang nabuhi mo yan. So iting mention mga Squid Games subong. Must be a reminder to all of us that this pandemic, sa sininga krisis ya, for as long as decent trabaho mo, babae, daya sila ya. Porante ya, masustener niya ang mga buhi nyo. Tito Batala Rialo. Tito, morning, sumanta tay-tay. Isang talagang kapatag palamati dira. Fernandez Eric. Ti may pusta para sa top 5. Muna, galantaw mo ni Guro sa Squid Game si Tubatala Real. Rihanna Marie, good morning, watching. Remar Gekano Halzado. Ayun, makantutan nila sa isa takatapik kay do madalman talikuron sa Squid Games. Anyway, namin gid must watch. Lantawa. Kaya hindi ka makahalin. Ano na bisa sa cellphone mo lang, wala ka Netflix Mayara ko, pero hindi kit yung kachimpo. Dutay lang, Sige. mata-mata lang. Grabe. Ang last ng lantaw, kung lawig, maraklara pa. Ay, grabe ka. Ano tong next mga topic? Anyway, ang mga nagatululumpok bala sa let's talk about Commission on Election. Let's talk about Comelec Bacolod. Hindi nakita ko ng balokang idolo ko toto mo alas 4 sa kagahon sa nuligan niya may nadlaw. Nakita ko ang bilog nga yala likop na sa mga kabataan. Not only children, not only mga young people, may mga senior man, may mga may edad na nanggalin niya. Wala na si distancing. Tanay ka, siling ko, ano kidla ma-diferensya ini mga mag-register halin sa gwa or ang sistema sang Comelec or whatever. Dito ko na-realize, hindi man gani realization, it is actually basic eh. Nga ang mga tao gali kung ilokpan, hindi magiyo. So at the end of the day, kung last na lang gid, dira pa na mamasol. Sila pa nang akig. Ginaaway niya nakita ko, nalabyan ko malang, nga do ginaugtas sila bla sa sistema, gakumod sila. Kamba sila ay naano niya nga wala man ang sistema. Hi sir, ma'am, kamo ang wala sistema.
kadugidugay na nangin muno sa Commission on Election nga dapat temprano kamo kay para at the end of the week or kung katapusan na, hindi na kamo mapagutok, hindi na kamo malatnan, hindi na kamo magtanan. Damo-damo ni show may amot ni kun January, February, wag gyud taong kumilik. Langaw, may nakita ko 3 ka pa-register tapos 3 ka langaw. Wag gyud taong kumilik. 3. January, nagalabay ko damo sa Bay Center bla. Oo. Gakato ko dakat siyempre ginihimo na siya naton daw bro system, respiratory bilang office bla. Kag free nga check up there before. Why? 3 ka tao, 3 ka langaw nakita ko. Wag gyud tao. Kita mo nagalagaw nga picture subong sa SM. Oo. Nga ang mga tao ga dinikit. Why na niya super spreader niya. Wala Oo. na ni. Kung may isa lang kabilog may Delta virus da ka iya ka COVID, tanan-tanan likop. That's why hindi naman tingala kung nga ang death is 112. Before tayo sa kadlaw ka isa kisa zero Correct. pa. Subong everyday patay mo, everyday may gakapatay, may Everyday. gakalatnan subong COVID every single day. Ang kagapon 13. Ang napatay? Oh. Ang nagligad yan na balang ko Friday anong? Oh, everyday. Everyday. Tagang death cases na subong labot na 2,000. Ang COVID cases na labot 2,000. Sa bilog nga COVID cases bakulod lang. Ang active cases ang ta. active cases ya. Gasaka siya ang gasaka. Mga nagliligad pa na. Oo. Pero everyday hambal ni Mireville Big Lunardia ang aton ano nito tawag? Percent bala everyday? 100.38. Oo, ga-increase na Every increase. day. And Pinakanubo. And that one reason is dira na gapatigit yung dira na mo. Kaya siyempre, wala niya tayo social distancing, ari pagid. Wala, gid siya. Hindi ta mag-istorya about, hindi ta na pag-consider nga political lang giniya. Istorya ta nga realidad. sakto lang, Ang sakto realidad. lang, oo. Damo-damo, alam sa guwa ang nag-register di subong. Oh. Tema din na. Paano ko kambal? 3 ko kayang people, nga mga taga-ato na barangay, nagkadto to. Isa ka jeep, kawayan tanan. Sigurado gid ko. Bisan mag-ano pa ta subong, bisan tuduan dahil pang mabaka Right, ebidensya mo. Gusto nila din magbuto. Irespeto ta na, ilama na. Ang point ko. Kadagsa siya, kadagsa. Kadagsa. That is why, kiiban biga mo, biga ang kumilik, wala sistema, wala pulos ng kumilik, wala ang gobyerno, wala nag-planning. Paano planuhan? Because ang chimpong at away de, ang taga-Bacolod nag-register. Pero sa mga kadagsa, kaya tumudamo, hindi taga-Bacolod. Sigurado git ko. Hindi tayo mga balang ating, Siyempre, base ba lang aton viewers, sige siya naghambal, bilang ating tickets sa langga, kay Fair Grupo lang, fair Progreso. lang. Kaya nagligad, Dr. Ligi. Oo. Dito mayo nga itong topic. Oo. Nagligad, Domingo. Subong, let us straight ta ni. Oo. Ito nga point. Wa ay mo tagambal yang ati sala na yang nagpa-register sila de. Hindi naman na punto ko. Ang punto ko is ang reason kung nga agadamo ang nagapa ang gadagsa dira. Kay bigay question mo why kuno sistema and all. Gadagsa na ta siya because of course damo sa interesado magpa-register sa Correct, Bacolod. sa Bacolod. I don't mean anything Kaya ang issue to diri sa bong is nga gadagsa. Nga away sistema, amo na ilagay hambal. Mabudlay, ma-challenge gid man niya sa ato niya. Dako gid man niya pagtilaw ya because hindi lang niya taga Bacolod subong ang register dire. Paano mo na sa laon? Oo. Kay kagahon agahalin. Paano mo na sa laon? Budlay-budlay. Budlay-budlay. Hindi ta mamabaso lang kumili kay pila lang kabilog ila tao. Exactly. Oh, why sino man niya mag-expect ang libo-libo tudlaw man 3,000, 5,000 tudlaw. Ya, gadagsagi siya ya. Ngano gid ya, ang influx hindi niya magantay ya. Hindi ka kasi hindi kundi halin mo. Imagine na. Paano mo makontrol ang tao? Butang ta pa si Usi sa gatos. Butang ta pa. Paano mo sila mabalaan kung di ni sila tanan nagkadto? Kaya hindi mo ni makontact trace ang 3,000, 5,000 ka tao nga malibot sa Bacolod. Risgo. Butang sa risgo. Budlay na ya. Makasulod ni sila sa mall. Upod mo ni sila kaon. That is why ang ako nag-reminder sa mo sini. Oy, ang kamuto ya. Di man Ang ako nag-reminder sa mo sini. Tungod why ta may mahimo, kamo man ka pa-register, halong observe protocol. Amo na gid ang ako niya nga gusto i-advise. Why ta may mahimo mo, hindi mo na mapunggan niya bisan noon mo kanina. And besides, importante nga daan sa mga maka-register because presidential election. That's why ang tao nagagusto gid mag-involve man gusto gid mag-participate man sa election because simpre doon ang tabi nang need mo gid mag-register sa bong because ang botohon mo mapungko na da bilang presidente sa Pilipinas for 6 years. And amo na sila ang pwede naman magliwat sang sitwasyon sa Pilipinas. We cannot blame people nga magdagsa dira pa register. Why na ta issue ya kung di sila naghalin? Why na issue ya? Ang ako gusto nila yung Bacolod ti. Ginemphasize ko lang to ya nga isa sa mga reason contributing factor ang adamo-damo because adamo hindi taga Bacolod i-register. Kita ko diyan sa mata ko ya. So anyway, hindi na natin issue ya. Ang issue ko lang gid diri is
ang reason nga hindi sila mapunggan because manuk presidential election pa. And gusto man nila mag-participate para kung ano yung matabo sa Pilipinas sa uli, naging kabahan sila sila. Oh, pero kung for example ako bigini kanan ko, nga pakadtuon ko gito kabataan ko nga ang risk nga makapudyot na siya or maigo na siya sa amo nga balatian, grabe. Why? Ano ang naga-push? Ano ang faktor nga i-risko ko to sa paglalayo nga lugar? May mga faktor nga pwede kung ano matabo din sa Bacolod, di kay mao kagahon. Oo. Kagahon bala. Di na siya kadtuya karon, di kung ginikanan kapasugtan mo lang na. Anyway, ang issue diri amo na. Balik ko sa issue ko gid nga ang Comelec somehow hindi ta man mabasol sa ilang sistema. Ang basulon tang galingon ta dugay-dugay pila na kabulan ginatag sa Last year pa, Oh. skeletal force man ang Comelec sa liga di tuig mo. Kaluoy man sa pobre nga in fairness man sa ila, lay tayo kabalbal nga wala sistema. Oo. Kita yung balasulon sini kay dugay-dugay 6, 7, 8 months ang ginatag sa aton, dapat wala na tanadag sa subong. Oo. Kaya mo yan kami limit lang. No, dili tayo and mabalbal. check ko na mo. That's why I emphasize ta. Nablang before it's too late, gihuan na subong. Today is this is not just about registration, ha. Hindi lang siya about registration. Today is the best preparation for tomorrow. Kung anong mahimo mo subong sa atong tagpalamati dira sa mga viewers naton, kung anong mahimo mo subong ubraha subong, hindi maghulat sang last minute o kung tomorrow. Inablang kung ano kaya mo subong tapuson na nga daan. Correct. Best effort ka. Para boss, hindi ka na yung mag-struggle. Huwag ipabukas ang magagawa ngayon. Oo. I hope na reminder in asa sa aton yung mga tagpalamati Yes. man subong no nga inablang kung kaya mo man lang example magtipon-tipon subong mag-save subong para hindi ka kapakot yun na matabo buwas mo. So himo ang daan subong. Speaking, lumpatan ta naman. Dito si Dasig sa oras, 8:33 now. Lumpatan ta naman ang problema sa ospital. Damo-damo ka kumod sa mga pumuluyo, actually kabaton ka na counselor, miskin pila papusta. Damo-damo ka gatek sa imo nga mapa-reserve ospital. Mapa-reserve bed sa ilang mga pasyente. Di galing ari na. Ga-declare ng mga ospital ta full capacity na. Full capacity na. Naglumpat ko di counselor tungod sina nga inablang why na distancing. Di kung may matabo didto, piyo-piyo ko ospital ganay pulian. Tay subong karon, din ka nga ospital makadto. Kung nabalda ka, wala may mabaton sa imo. Din kanila ibutang mas ma-worse ka pa kung idasok kanila sa mga lugar nga puno sang COVID, idasok ka to. Isolation. So, isolation. Nagsulat na gali sa kuano sa ang Philippine lang gibla. Mayari ko di That leads me to a reminder sa aton mga viewers subong tagpalamati naman sa radyo at the same time, bawal magkasakit. Kung Grabe. kaya nga hindi ka mo magsululay sa ulan, hindi magsululay sa ulan. Kung hindi mo na importante, napulawan mo sa Salawalong cellphone mo, gani. hindi magpulaw. Kay subong nga tsimpo, believe you me, kung ano matabo si mo, hindi na pareho sang unang sistema ta. Di blada mo damo gatek sa imo nga mga ayo bed hospital. Ayo nga kung pwede sino man kilala sa ospital or whatever. Why na gani? Sa Oxygen ako na lang? madamo man. Oxygen na lang? Kaya Asubong? oxygen na lang, kaya Bato para na sa nila nga malaki. hospital? Oxygen na lang? Oh. Imagine na. First time si Gasco tawag sa ako ng management dito for 15 years nga obraya dito si tita ang ako mga Iloilo sa Panokoy mga Lazo family. First time in 15 years open Sunday. Open sila Sunday. Overtime. And kawadaan pa. Gakawadan pa. First time. Amo na sa importante, hindi ta na ma-appreciate kung hindi isa sa aton pamilya mamos na. Tapos ang Hindi ta una. ma-appreciate lagaw tanan. Tapos ang una, grabing comment sa Facebook mo, ang Grabing COVID negosyo, ang COVID binutig, ang COVID hindi tuod, ang COVID papati, ang COVID pangwarta. O, ara subong, sige. Kayo hindi ka dito tuod ang COVID, ara. Dahil subong may hospital isa sa aton, imagine na bala, one way or another, affected kita gihapon. Oo. Affected kita gihapon. So, let us help each other. Budibudlay ka dyan. Are, nagsulat ang Philippine College of Physicians Negros Occidental Chapter. Gin-address nila ang ila sulat, siyempre, sa Negros Occidental, kag sa sulat sa Bacolod. Suno sa ila, do paalala. Malala na gid or nagadamo ang mga taong apektado sa COVID-19 sa mga nagliligad nga adlaw base sa datos nga ano gapinitla man wala ganubo sa pulo ka mga tao ang gakapatay every day sa COVID-19. 93% sa ila wala gid na bakunahan. Ang yato ni Ma'am ni City Ad is Bacolod to 99 kabilog out of 112. Out of 112, 99 bilog ang unvaccinated, nga napatay. Area, 93% wala na bakunahan. That's why nagapanawagan sila
nga halos tanan nga ospital na deklarar na nga full capacity tungod sa kadamuon kagkadasig sang pagtaas ang kaso sang COVID-19 inibangod sa kakulangon sang healthcare workers kadto karon kag sa mga essential nga bulong para sa COVID-19 nga liwat naman aton pangitaon ginapaatag namon nga ini ginapatag namon ini sa pumuluyo gamay-gamay abi sang Bacolod kag Negros para hindi kita mangin kampante. Lain ang COVID variant subong kumpara sang una kay Delta. Lain. Dasig manglaton kag maglapta. Ginapangabay ang doble nga paghalong. Mga physician niya, mga doktor ini ang nagsulat sa Bacolod kag Negros Occidental. Magsuksok sang mas sang insakto nga pamaagi, magsunod sang physical distancing etc. etc. Anyway, doktor niya ayo na gid ang doktorya mismo ya nga halong ta kay hindi na nga sa karon ang syudad sa Bacolod sa pagpanguna ni Mary Vilibing Lunardia naggahulat na lang karon kay nagsulat na sila DOH nga madugang sa mga health care workers. Ubos na mo. Wala gin specify ni Mayor Bing kung pilagid ano kadamo ang kulang sa mga healthcare workers pero ang out of 270 ka mga beds naton sa various hospitals 230 lang ang aton nga mga healthcare worker. But silingon, may kulang sa mga may shortage sa mga 40. Balo ka hindi ni sila kabantay sa duha ka mga pasyente mo kay dapat mailis kagid. Mailis kagid. Isa lang kinakapasyente matutukan mo. En ka kapoy na That's why gani. That's why mo niyo. Anong lesson dira? Even ang health workers subong hindi na kasarang. Ang iba niya ma-resign na ba tayo? Subong may 240 pa. Ma-resign ng iba nga ma-resign sila. Ano nga kagiti risk sa kabuhi kag sa pamilya ko? Amo nang punto da. Sa mga tao nga way kahalong. Amo namin ko. Amo nang punto da. Ako health worker, doctor, nurse ko. Ano kunyang risguhon ko sa kabuhi ko kag pamilya ko man tapos ang tao sa guay pinagusto. Correct. Way gahalong, hambalan diya pa nga negosyo ni. Kung may tao gid man niya, aminon ta, magabintaha gid man nung sang pandemic mo. Magapanunto gid man, magapanginto gid man, magapang may tao gid man niya nga mang mintaha sinibalaya. Pero ang point kisa mo sini, regardless of their intention, ikaw ya halong ka. Because gabaan mas ang iyaya. Kaya pa nun, to sa pandemic, ikaw ya, anong matabosin mo kay kahalong? So, hindi, kung galain ng buot mo, kay magapan ng kwarta di, magapan nun to di, ikaw ya, halong ka sa kulingon mo. Correct. Kaya nun to, may gaba man ang iya. Correct. So, Biskan for our family nila. kulingon, tas subong death cases, nagasaka ang nagasaka. We cannot afford yung matabo na sa aton, kaya sa pamilya ta. So, ikaw yung subong ka pamati, kaya halong ka. Observe ka, the least that you can do is halong. Hindi agad na pulaw, kalma na hindi agad na sulay, kundi mo lang kinanglan. In fact, totong point nimo nga aga kulang kita subong. Kay tuod gid man kun ako pila gid ang sweldo abi ka nurse. Oo. Pila gid abi ka ang sweldo sa healthcare workers nga ano ko mo ya sakripisyo kong kabuhi may pamilya ko. No, may bata ko. Hindi lang gani ang sweldo sa ranta diya eh. Ang lain sang buot kay ako health worker, ba ako frontliner, hindi gani sweldo gini issue ko diya. Ang issue ko diya nga masakripisyo ko ang pamilya ko sa mga tao nga way labot, nga way gahalong, nga way islay gatutom, way islay gapati, way islay gasunod sa protocol. Amo na pinakaano da. And ang ako naman bala. Biska ng mga hazard bala hindi pa mahatag gamay ang sweldo. At konsi ang point ya ang tao ga ano man sang premium nga nagakaangay man sa sakripisyo sang tao. Di ba na? Ang baga doble mong sweldo sang nurse kikinanglan sila subong wala. Hambal ni Ryan kay Marista Chaktogit, no. Ano man hindi ko ya di ba? Tapos sugis ako makasinggit ang mga iba naton yung mga pamuluyo sa ospital sa mga healthcare worker do wala pa bili. Give respect to such due. Na ano man ang kisa ginaaway ta pa nga kapoy na sila. Sila na lang kanila bakigbato, man sila tawag nga tuod gid nga frontliner kay kabuhi na nila ginabulong nila ang aton ginalikawan. May COVID na gid may tanan pila lang ka inches ang diferensya. Isa pa gid na. Be kind. With all due respect man sa aton nga national government. Tsakto na sa kung capable kita mag-promote sa mga sweldo sa iba niya mga profesyon, abi mo lang now is the best time to tutok sa mga frontliners. Sacrifice sila mo sa ilang kabuhi man mo, no? Tana extra to, no? Extra. Sa motivation na lang sa ila pag rescue sila kabuhi. Kaya nablang capable tayo sa mag-increase ang sweldo sa iba niya mga salary grades, sa iba niya mga profession. Ini pa ang mga nurses, doctors, and mga frontliners na aton yung nagasakripisyo sa ilang niya kabuhi, no? Kahatag hazard gani sa ibanda. Inihasard gini nga totoo, di ginabulongin na yung tao yung nga may COVID ya. Dikit siya pagpuli na sa wala may pamilya man na. Kaya hindi ko kachindi nga aga ka delay.
I mean gusto nyo Anyway, gusto nyo balblaw. gusto nyo i-hold ang ini nga mga tao, gusto nyo tatapon sila, gusto nyo sila maghalin sila profession. Ang gaan nyo, Hindi ta mabasol nga gapangita ni sila greener pastures magwa sila sa aton pungsod. Siyempre mano ka di. Di ba? Hindi, kakabasa ko na mo, ang hazard wala pag-arali pa ko na yung para lihon mo pa yan sa patagaan mo na ano man nga sistema. Amit ko nga ko be, more than anything else, unahon ko na sa mga frontliners mo. Kay gapangita ka subong mo. Kita mo gaprangka na gani si Mayor nga nag-ayo na sa DOH nga dugangi kami supply. Hindi lang niya, hindi lang tao. Anyway, mga machines naton, mga ventilators Equipments, naton, medical equipments. naton. But okay lang na iya. Pero ang gatatap gud nga tao. Ti imagine na bala ang ginaisurya naton inang mga beds lang ha, capacities nga may COVID ha, sa Bacolod ang kulang kayo sa mga healthcare workers. Ang ibang ospital ya, nga mas worse pa gid. Ano pa gid ang kulang? Hindi lang amos na manaog pa kita. Manaog pa kita sa mga barangays naton. Pilang totoo lang gid basically. Pila ang sweldo sa mga barangay healthcare worker. Sila nang gakadto sa COVID, sila nang gadulong pagkaon. Tulo ka kung pilang sweldo nila. Unfair Kita digani ligad nagpasar kami ordinance ligad. Bang surya ta dugog tas giblay. Way kami kaugtas ha. Ginaplastar namon ang tuod, gina-appreciate namon ang due sa appreciation and ginamuno namon ang hindi, di ba? Anyway, amo na. Ano to? Nagpasar kami ligad ordinance sa sangguniang panungsod. It was authored by Councilor Cindy Rojas and tanan kami nga mga members sa City Council nga i-increasean ang allowance ng ato niya BHW bilang mo. Though hindi ko sure kung implemented na siya, pero daw ginsesyonan na mo ligad nga i-increase ang allowances na sa ato niya. Ay, wow! Nga do BHW. I-confirm ko next week ha, i-confirm ko next Sunday. Sige, need na. Oo, kay Need para na. at least kablo ka ang mga Iloy at sa kabarangayan bilang mga HW nung grabe mo. Mga tigulang na, pero kabay pa nga aton tong project mo dayon ta no para sa mga BHW ta no kay grabe Kag mo. oxygen, mabakal tayo, damo oxygen. Oo, ayon to si Mayor nga isa sa mga project na taga-anta priority is ng mga oxygen sa mga Oxygen kabarangayan. tank. Oo, Anyway, tapos balik ata si BHW. Grabe mo na yung mga nanay sa barangay mo. Do believe mo kumuga. Pagkita ko sa NGC, ay grabe. Sinin ko, grabe ang mga Iloy. Bisan na mo, iban niya garisgo sa buong hubin. Ariyo, BHW, mga nanay mo. Iban senior Mga pa na. edad, may mga senior na proga sulong ha, no? Mga unsung heroes bala. Correct. Mga bayani ng bayan, yung feeling mo duga waay lang ya, do ara lang sa higad-higad, pero grabe, saludo gidya sa mga BHW, sa mga B-Hertz, sa mga B-Hertz naton nga kablo ka naman niyo. Makalabay ang ambulance nga may mga nagapipi nga B-Hertz. Duway lang sa matata do ka, ilam na obra. Oh, ilan man na obra. But the truth is, why ka Yan. lang kay chindi, ano ka Amo na init, point ko. kagakapoy sa sulod ng PPE. But ini nga mga tao nga nagasakripisyo, ang mga frontliners, samtang kita kakaon sa restaurant, samtang sila galabay sa tubang ta, sila yaga painit, sila ga risus nila kabuhi, kita yaga tulok lang sa Ang ilaya. sweldo 3,000 lang na. 3,000, 4,000, 5,000 pinakatayo. So, Ang sa mga barangay na kapin pagagmay, nga hindi tayo pagbudgetan dako man kay garisgo ni sila amo na bla. So, sa tanan yung mga Iloy naton, yung BHW, B-Hertz, and frontliners, saludo gid. And ang aton niya, well, the most nga mahimo naton diriya is, of course, ang LGU naton, si Mayor Bing, si Vice Elcid, si Kong Greg, and our officials, why gid nagakulang man sa suporta sa aton niya yung mga frontliners yan, no? And of course, our prayers para sa inyo tanan. I really pray nga i-bless kamo tanan and proteksyonan kamo because for as long as ini nga mga frontliners i-bless, magiging kablo ka nagiging instrument sila mo, nagiging blessing man correct. sila nga pareho. So, pagpakamayos ang ginawa gid sa inyo tanan. Imagine na bala. Ang record, ang stats sang syudad sa Bacolod karon may ara na sang 192,000 ka mga pumuluyo sang Bacolod non nga na-vaccinate na. Hindi, nagpa-vaccinate man kuligad. Ano mo? AstraZeneca. Wala ko blasam gining batsyag. Abi ko may batyagon ka nang ilan at whatever. Di pa salamat ya, wala Namoy gani. ko lang. Imo ano ka? Anong imo no? Overnight nga ano Wala ko bala. Duwa kadlaw mo tanang kaso. Hindi kaya ako Pag-monitor ko guro bebe. Sorry. Pero normal kaya kadlo ka nga kung yung turok is Johnson si Johnson. Okay, Isa lang ka dose dose lang. mo. oo. Kusog siya. So kusog siya. Oh, Isa kadlaw man niya ba ka ano liro-liro man But anyway, 92,000 na Bacolod nun ang na-vaccinate. Sang last is ang count is Friday. Okay, butang ta pa. 133 diri ang fully vaccinated. Ang point diri is that ang syudad sa Bacolod, ang grabe subong ang kampanya sa mga vaccination ha. Tanaw ka mo ha.
may ilawag ta karon ang mga lugar nga kay do di Sunday bala do sige pa ila vaccination ang mga lugar kung diin pwede sila ka-vaccine. Ano ang ginimo sa syudad nato no? May mga vaccine sila. 3 na kabasa, i-appreciate agid. Mercy nagatag-isa. Valyacar nagatag-isa. Syudad sa Bacolod may isa. Mga vaccine mo na silang kalibot. Ang mga mula ni Bacolod pero halos tanan yung mga vendors dire nagabaligya sa 3 ka merkado sa Bacolod kasi iban pa nga mga lugar pati mga terminal sang tricycle na vaccinate na. Mas una pa ya sang sa kay tungod sa kampanya mabakadto ka pa ya sa SM sa Ayala kung ara man sa imong lugar ging kadtuan sila. Sa ka point. BPO companies. Ang Bacolod ang nag-adapt, ang Bacolod ang hatag sa serbisyo sa ila. Tungod nga 90% sa mga BPO companies naton, graveyard shift, karon na graveyard man ang syudad sa Bacolod. 24 hours, halin alas 8 sa gabi, hasta mag alas 8 ng aga nga serbisyo. Butchilingon, ang Bacolod, kung hindi ka makakadto, ang Bacolod ang makadto sa inyo para lang kamo ma-vaccinate. Out of 600,000 plus nga populasyon sa syudad sa Bacolod, 192 is pila ka percent? 30? Yeah. 30%. Sobra kaya ang population taya ang 18 up ya pila man lang na mo. Oo, pero mga 400 lang man mo so kung mag almost 200 na ang pwede bakunahan do mga almost 40% na yung nabakunahan tayo sa mga pwede Oo. Nakuha mo? Because sa mga pwede. because sa mga 17 below hindi man niya pwede Hindi man bakunahan pwede. mo why pa na saya. I'm talking about population. Oo. Population. Kaya ang target sini, para sa bala, good morning kay Ma'am Star Mayo, ang sa Amerika gali ang iban to nga mga lugar, wala na yan maski dyan kagkuhan, may mga lugar na Yeah, sa Amerika, almost, why na? Amo ni siya ang goal sang syudad sa Bacolod, amo ni siya ang goal Or sa milong na community. Pilipinas. Kung ma-vaccinate na tanan, almost hindi sa kululbaan. Hindi na kululbaan. Kung sa mga ano pa, protektado naton kalawasan. Pero kung hindi taya, galikaw taya, why ko kabalo, kung may ara paghihapon sang mga hindi gusto sang vaccination, kaya tita mo daw, paghihapon ka linya, ang batch ko, pag linya namon sa Ayala, drive-thru mo, nami may drive-thru pag amo malanaw, mo malanaw mo kamoto. Turo ka nila doon, guwa ka doon. Kuhaan ka nila blood pressure, puli ka doon. Huwag ka kalambot 20 minutes, di ba? Ano gila nga effort? Damo kami gyapon galinya, but silingon, damo pagyapon ang wala vaccinate. Pero we have to be thankful nga ang Bacolod City isa sa mga prioridad sang ato national government no nagpaningasugid si Mayor Bing dito nga in fairness nong ang si Bacolod City through AOC and Mayor Bing being the chairman no grabe man bilang performance sa vaccination program naton. Siyempre. Grabe. Amo tong discuss ko Not because ari ako dire, but because nakita ko outstanding ang delivery naton dire kung vaccination program na kitang istoryahan. And I hope ang mga waay pa ready gid. And padaan ang kampanya sa Tito Rowed Meliesa, good morning. Lantaw Tito Rowed. Rowed. Tito Rowed, good morning BFF. Skate camp outdoors. Baw. Galantaw sila. Precaloy Espinosa, morning, Prems. Lisa Joy Ilon Amoroso, good morning. Alice. Keep safe Bacolod noon. Suno kay Cherry Rose Lobaton Arcangel. Nag-deliver kami gani nagligad nga adlaw sa Panokoy. Damo bala wala ga mask sa gwa, hambal kabana ko basi fully vaccinated na sila. Pero dapat maghalong Japon kay pwede bala maging carrier. Correct na. And sa market pagid si Kumari ko na Cherry. Sa pagid sa market pagid ng even I hope ma-remind naton lang aton yung mga utod yung mga vendors. Kablo ka nag-serve kita pagkaon. As much as possible, nag-mask kita ka nag-face shield. No? Correct. Kay kablo ka, siyempre, kung ano man naginayatan mga product, kinahatag sa itong mga customer, yung mga customer naman, nagbit mo sa pagkaon sila balay, so hindi ka kapakot. So, dapat, again suliton, kung buligay kita subong, this is the best time nga tungod may mga vaccine and all, mas nagidyani nga maghalong kita. Especially no Christmas blahaw. No, dapat subok bala sa Christmas bala ko noy. Longgi kita. Subok blang Christmas kung may mga pasyente sa ospital. Subong pagid nga subong pagid nga way ko na idea sa nila pagilawag. Nang nga ma-ospital ta bala. Ginakita ko lang. Why no? Di ba? Anyway, amo na bala. Itandaan tagit pero may nga budlay iya nga yara ka sa ospital nga mabakulan. Anyway, katuto sa isa ka topic. Dahil rapiduhon tani kay 8:51 now. Granular lockdown.
54 na ya ka mga lugar sa National Capital Region sa Manila ang nagsugod na sang ilang nga granular lockdown. Sa interview ni Merivelo Bing Lunardia, sa interview ni Noli Di Castro, ang aton sang Vice President sa una, niya gin pamangkot nga kamusta man kung ipatuman sa Bacolod ang granular lockdown. Sunod sa kay Lunardia, why na kami ninaanad, why na kami natingala. Kasi una pa, ginahimo na niya sang syudad sang Bacolod. Ano ang granular lockdown? Silingon. For example, isabi ka barangay. Sa ka barangay, nagtipon-tipon ka mo sa barangay hall. Nagtipon-tipon ka mo sa barangay healthcare nga lugar. May contact tracing dito. Gilayon sirana. Kung isirana, tandaan nyo not necessarily ang bilog nga barangay isira. Sila lang nga. Silingon, kung sa sila nga purok, may 2-3 ka na contact trace, ang mga puluyan lang dito nga area ang ilibutan sang yellow line. Silingon, hindi masudlan. Amo na sing tawag nga granular lockdown. Silingon, kung diin lang nga area, hindi ang bilog nga lugar nga agin na mo sina. Kay, for example, ang bilog nga Bacolod, kung karon isira mo ang tanan nga mga establishment, ano na lang ang gwa sa ekonomiya? Ano na lang ang gwa sang pang-adlaw-adlaw sa mga tao? Silingon ko ng, for example, ang isa lang niya ka-establishment, isa ka mall lang niya, ang may contact tracing, which is pila ka bilog, siya lang na isira. Hindi na masudlan for pila ka days, ma-disinfect and whatever ang mo pag-abri niya. Pero, ang ina lang ang mall. Hindi ang bilog nga Bacolod, hindi ang mga katupad niya. Kay para, ma-wait, tabla, ma-insakto ta, tawag ni, ma-wait ta ang, mahatag ta fair, anong term nga ginagamit nila, pero man, ang economy, kag ang paghalong naton. Balance ang management, both ang health and ang ekonomiya. Anyway, isuranta di balaw kundi managtapos na malanggit ka. Isuranta na ang mga, pwede ka makakomment kay tandaan nyo pero ang ginamuno namon diri, amon ini opinion. Siyempre, may ara man ka mo, pwede ka makahambal hindi lang kita makalain, hindi lang ta mambuyayaw, hindi lang ta magambalain sa aton ni Sigaparyo, gambal man ta sa aton opinion, pwede nyo man ma-comment dira sa inyo nga, sa comment page na, nung kalipo ko kayo, hindi ka pang lambot sa mga words. So, sa aton page, sa may comment na sa dalom, ang paglagan ni Isko, Councilor, ang mga president sa subong is Isko. Ang mga nagkuhanagid, ang mga declare nagid, Pacquiao. Okay. Damo gambal nga si Sara, madagan pa, pero nag-declare na siya nga hindi. Pero Makot. Hindi Kaya remember si Presidente Duterte gani, December naman to kanya nag-declare man sang iya. Kaya mo ni sila mo doon ni nila. Anyway, ila man na iya. Sino pagit ang nag-declare? Si Lacson. Nag-declare man si Lacson. Okay. So, damo subong pagwa na ni Isko, damo nagamuno sa iya. Para sigid sila ni Pacman, tungod nga pigado, amo na ila ibatano sa paglagan nila sa pamulitika. Telangan man na ibatano nila abi nga duwa. Wait lang, wait ko ka-follow. Ano to, Surihanta? Surihanta mga presidentiables. Okay. Presidentiables. Ang ihatag ta ang mga good and bad sa pamatsag ta. Namin niya kay ato niya opinion. Not necessarily. That's sa comment box, basi may arama ka opinion niya inyo. Namigit, sinoy ang ilaya. Tiyan nga, wala ko ya. For now, do nagligat to, Pacquiao ako. Okay na ya. Kuya, parang kakudahan niya mo, galing ka siyempre ka samtang sulod. Kaya na paminsalan tama na, not necessarily nga hindi na ko kay Pacman or sige pa ko sa iya. But I mean, ako na opinion. Gusto ko ganyan man balang opinion kung gusto ko man inyo man. Iambal nyo man na. Wala ko yung nagkakuan kay Sara. Kay feeling ko different si Sara kay Papa niya. The way nga hindi siya, do independent siya. Wala siya kasalig, bla. Wala siya kasalig sa iyang sa mga decisions niya. Kita mo, pahali si Panilo, hindi siya. Hindi, because tsakto na, because kabalo ka, si President Duterte, pwede, may politika, naging ng Surihanta National. Kabalo ka, pwede na yan nga si President Duterte, may hinakit siya isang kahubinon niya mo, nga bit-bit niya pa sa subong. And since lain naman niya patako kay Saraya, pwede man niya nga lain naman na yung perspective ni Saraya sa pangabuhi. You get my point? Pwede nga ang pinaka-hate yan ni President Duterte sa una, hindi man niya hate ni Sara, because at a certain point, because of changes ang panahon, sang time, nalain naman niya panalukan niya. So every individual ay naman niyang leadership no. So we have Isko Moreno, we have Ping Lacson, we have Sara Duterte. Kung madagal na siya, we have Manny Pacquiao, Lenny
Lenny. Robredo. Okay ko nalawag si Lenny. So, lima subong? Do muna Si Lenny wala nag-declare. pero madagan na din pa sabi madagan. Ano pa nabing iyang Pati Noli Castro sa una, Vice President, wala man naglagan. Pwede. Pero tayo siya gapagwa sa sang iyang mga kuan man mga Good morning, Tito Dennis Perma. Good morning. Rodel Vasquez, good morning. Pre-Liver Paul, good morning. Jinky Dialagdon, good morning. So, so lima. Isko Moreno, Manny Pacquiao, Ping Lacson, Lenny. Len Pacman, Arna, Isko. Lenny, and Basi Sara. Doon mo na Sara. Kay Bongbong gali lipatan Bongbong Marcos. Way ko way ko nalimtan ang mga natabo sa una sa martial law. Galing damo gambal mo nga hindi ko kay Bongbong naman yung salanta. Hindi ko not necessarily nga ang sala sang tatay, sala sang bata. Pwede. Karon ang sala ni Papa ay basol sakon. Ano sangwa niya? Pwede. Nga gambal sila. Hindi nyo man pag-generalize. Kay ti basi balo ka, tagtang positive, tagtang sila, sila na lang niya ang mga pabuloy na lang ni. Excuse lang ang ipabasa mo sa akin, okay to gali. Pero ang amay to. Ang amay. Okay. Bayan na Hindi. Pero nakibot lang ko bla, basi bla. Anyway. Amo na bla, ang sang timpo ni Marcos Abe, natutuod lang gid, damo-damo gyud man project. And ang Because he was a brilliant president. Alam. give it to him. Oo. Amo na gani gihatag tang respect kag pagdayaw sa tawo nga Dios sina. But anyway, damo isa galing reklamo. Sa likod sina, damo, torture, wala ta to. Malasyado. Wala ta to. But ang ato ng mga ginikanan, hindi na pwede magbutig. Oo. Hindi na pwede, ang fear nga gin-instill sa una. Abi mo anong problema sa buong sa mga iba niya kabataan? Kay because for the sake lang nga pag magdoka ka smart sila bla pamatian, kito ka alam sila. They are trying as if libaton bala kung anong history para mangindo sagad sa argumento eh. But the truth is, hindi mo na pwede libaton ang natabo. Lain niya si Bongbong Marcos subong. Ang point sa mo sine. Kadamo subong niya sa nag-share sa information as if ara to sila. That's why kita gani right ang magsige intra because during that time mo ay makita. Pero mabase kita sa records. History. Mabase kita sa sentimento sa mga ara during that time. What I cannot understand, yung may mga youth subong, may kabataan subong, nga para lang daw mag-smart sila tulokon, dito ka alam, gid bisila be, malalis la yung away ito, dito tudang ano. Paano nga nag-edsa sang una? Paano nga gin pagwa sa Malacanang si Marcos ang una kung dito ang nagtatabo? Ginabasol man, nila sa Aquino eh. Yeah, that's why. At the end of the day, dapat ang basihan ta pero may facts ka matukan. History pero may basihan ta dire. Para kabaluta kung din ta padulong. Amo lang mapunto ko, pero tsak to ang mo ginang ang sala isang amay, hindi mo na pwede ibasol sa bata. Sala sa bata. Oo, hindi mo na pwede. Yeah, because lain man eh, what if bisang una be, amo baka wala may history man to isang una, may mga hinakit, may mga sentimento man sa isang una ya. Halain naman niya ang naghatag ang direction sa mga nga bata. Pero ako personally, with all due respect man sa aton yung mga kada isa sa aton may tindog man taya eh. Hindi na kuya ka Marcos. Hindi man ko. Anybody siguro but Marcos. Kaya syempre kita ya pamilya may experience siya sa una sa iya time mo. Correct. Si Papa ya may natabo siya sa una nga nag-lead man niya sa aton niya. That's why ginaklaro ko gud pero nga aton opinion aton lang. Aton lang ya. Open sila sa ila opinion and we respect that also. So ang stand ko diya, hindi na ya stand man niya sang tanan. Correct. Example bakal gamot of toothpaste. Lain niya nga brand ng gusto ko mo, hindi ko inamian niya sing isa ka brand ya because hindi effective sa ako, hindi ko inamian. Correct. Lain niya nga brand of Colgate yung pangitaon ko kon shampoo. Paste. Oo, lain nga like Colgate akong ba toothpaste Imobic close-up for example, be happy. So, lain niya nga particular yung product, ako toothpaste yung ako niya. That is my choice. So, kung ano man yung inyo man na. Ako niya, that is my personal sentiment. Now, ang nabilin, the example, sa ilan naman niya subong sa mga nabilin, I don't know, ikaw ya, anong imo ya? Ako naman ya. So far, ano ko ganyan? Amo nila, between two lovers. Ando magaan sa heart movie, for example, be. Isko magaan man, Pacman magaan man. Sarah. Okay lang. Okay lang, but hindi ko pag-close ang possibility nga base. Kaya okay man sa. Pero galing kita declare mas hindi. Di ba? Amo na ganyan ba ko? Ako be, fan ako ni Sarah. Pwede na. Okay, because nakita ko lang very strong-willed man siya. Na namian man ko kay kutulok ko man naman niya sa
perspective wala nga sinong galingaw sa ako. Si Pacquiao eh. Di ba? I mean, kung wala ka naging basihan sa ulihi, wala. Galing, kung lang naman comment nila nakapakyaw, dumuluoy ka na lang, basi papit lang, nasa imo na lang sa tando-tando. Hindi ka nakita ko gabi sa Facebook. Maluoy man. May message siya lang ang balya. Kailangan itaas ang increase. Dugay na, siyempre. That's why. Dugay na pagbuha ka yung... but you know, kung namin ko, kung wala, ako may personal level, kung wala naging man ako basihan, dito na ako sa malingaw ko So, Pacquiao, daw mo na be. Si Isko naman niya, kutulokon mo, nag-deliver naman sa chain siya, no? Manila. Sa Manila. Pero pinakatig-ang nga lugar. Isa sa pinakatig-a baguhon nga lugar sa bilog ng Pilipinas. Oo, Metro Manila. sentro sa Pilipinas. Oo. Na ano yan, na Palimpyuhan niya ang- insakto yan. Palimpyuhan niya mga lugar to nga hindi mo gani mapahalin ng ano? Oh, Lenny Okay lang. Lenny, hindi Do ka babae, gid. Do wala sabi sako na. Do ka babae, gid. Do wala sa mo niyo. Oo. Nga for example, change. Hindi siya strong, do mo na bingin mo, be. Gusto niya man ay manablado. Anyway, but hindi ko question sa Although, Hindi ko question sa leadership, ya base boy takabalo. although as vice president Lanong, Pwede. siya bala no ang ano, hindi no, sa COA, ang mga evaluation, hindi grabe sa mga kwestiyonan na sa COA niyo, nga mga ato mga question sa commission audit bala ang mga ano sa gobyerno bala, expenses, excellent na siya bala. Ang rating excellent. Oh. Excellent na ang ngayon gid the way agin handle ang expenses sa iya office under sa office. Ang rating hindi average or above average, excellent. grabe no. Excellent grabe, ang pag-transparency nga ginatag man. So, tiway ta kabalo, ano na yung matabo. No? Ping Lacson. Last na lang, Ping Lacson. Okay man si Ping kay Isog. siya ang hindi corrupt. Hindi corrupt. Sako nang ya, sako hindi corrupt kay siyempre why siya gabaton pork barrel mo. Siya lang na iya ang wala magbaton pork barrel. Kaya pagbato gid siya. Nakurapan gi ko ni bisa hindi ko na paglawag. Kung si Pacquiao mo na bala ginambal, kung si Pacquiao ginagamit ang face ya kay nakabilyon sa ang iban ginagamit ang face mask para kabilyon. Joke lang. Yeah, nabasa ko na. Anyway, so sa Vice President, tuwal takabalong ko sino, but si Tito Soto, nung nag-declare siya nga partner siya yan ni Ping Lacson. I don't know sino pag itang ginagin partners ang iban. Sino partner ni Isko ko, no? Amo na isa sa favorite ko. No, isa sa favorite. Hindi na pwede sila, hindi ka Vice yan. Isa sa favorite yung Lisabong, kung Vice President ng Sorian, si Dr. Willie Ong. Na-follow ko sa Facebook. Upo ni Isko na. Na-follow ko sa Facebook. Grabe namin We need a doctor subong nga panahon. Oo. And a good one. Isa sa favorite ko subong is si Dr. Willie Ong, no, ang partner ni Isko Moreno. Ga-follow ko sa mga grabe namin sa mga pieces of advice. Ala, may katuan pa ko. Good morning sa kay Randy Fuertes kag Lisel dira sa Patra Village sa maman sa kay Nong Noel Chia. Pre Celso. Bahaw na dumalipatan ko pa si Pre Randy. Pre morning, 65 Cafe. Happy first anniversary. Yan, Pre Jo. Madam Desiree. Good morning. Kag na maayo lang ang pagpamati. Minya Lopez. Ang imuda nga perfume pertagi kapatok. Pertagi katahog. Yes. Pakaton ako sa ano. Pakato ako dira subong sa Panokoy nga Youth Summit na mas speaker ako dira alas 9 ko dapat. Ka subong. Tapos di Panokoy ka mas Okay. Roberto Gallo, Senator Manny Pacquiao for President. Anyway, pangtubuso tani ka Councilor Guy lang ko 3 minutes Jacob Harder, Boss Sing and Mark, good morning. Primark, good morning. Shout out di Isidro kag Dormido family. Halong always. God bless you. Trice Jordan, Star Mayo, shout out to our 7 years anniversary. Shout out, ma'am. Camarista Ryan. Tanagan, Magsulita. Hindi namon maubos gid ni na-greet mo na si Sir Dennis. Tito Dennis Perma. Henry Martinez. May last ka pa, Hindi nga ako na pwede sa mo sini. Kadamo-damo sa mga advice nga hatag naton dire. But before kita mag-end, ako niya personal ko nga sentimento, lang gusto ko lang i-share sa tagpalamati ta. Sige. At yung sampulo bla. Abi mo ba nong isa sa mga ginahuyatan ko sa heart ko nga gapati kung protected kita, ako protected ng family ta. Isa sa mga ginahuyatan ko bala, isa ang aton la katutom sa simbahan, ang pag-share tabla sa atong nga tithes na offering. Gani. At that's why I'm very excited kung mag-share sa ako nga tithes and offering sa church because not just because gahatag ka sang share mo sa Ginoo, kay kung pinsaron mo tanan-tanan iyaman na gani mo, ang ubra gahatag si mo iyaman na. Ang hangin iyaman na, ang pagbugtaw mo iyaman na, ang opportunity kag ang privilege iyaman na. Pagtabok mo sa dalan nya way kinabungguan iyaman na. Everything iyan na. Ryan Born, grabe mo nga gina-enjoy ko ni siya nga pag
tutom sa share ta sa aton church sa tithes and offering because it doesn't only give us the peace of mind lang nga naghatag ta sa counterpart sa Ginoo bilang obligasyon ta ang as taho but because sa pagtutom sa paghatag cheerful giver ka naghatag na sang complete protection and safety sa aton tanan. Ako na personal the reason ko nga aga invest gid ko not even invest ga share gid ko nagatutom gid ko sa paghatag sa aton nya counterpart sa simbahan kay hindi na siya bala because gin-require siya sa Ginoo. But because gahatag na siya sa complete nga protection shield sa imo gabati ko na nga sa aton daily lives ginaano yata ginaabda niya ta. Pero consider i-clear ta ha. Ang why nagabalang Ginoo nga ihatag mo gid ang sobra-sobra sa imo. Kung ano lang ang hara sa imo. Kung ano lang masalangan mo atong taxpayer bla nga nagatag sa dako-dako pero ang babae gaming lang. Kung ano lang ang capacity. No, because at the end of the day, ano lang gusto sa heart at the end of the day, it is kung ano mo lang masarangan mo. the desire of our heart. That's a gani ko no maghatag ta kuno dapat hindi reluctant. Hindi reluctant yung pagpanghatag. Dapat desire gid sa aton nya heart, willingness sa aton nya heart, cheerful. Malipayon nya paghatag. Anong available mo? Yes. Halin sa heart mo. Although speaking of available, actually it is mentioned in the Bible ang 10%. 10%. But we have to be a cheerful giver, no? Because ang daan tagit perme ang ginahatag mo is not even yours. Correct. Hindi siya kanimo everything that we have is from the Lord. So kung i-provide na siya manambalbat sa Malakay 3:10 bala nga test me in this ang basa Ginoo. It's testingin ko di bala. Tutom ka bala testingin ko di kung hindi ko mabuksan ng langit yung ibubu ang tanan para sa imo ang halos way kinabutangan. Sir, dali lang gid sir aga program kami sir live dali lang gid sir the OFW. Din papati ko lang sa kay limay na ni nga tawag. Okay. Dali lang gid sir malugtapos na mo programa dali lang gid. Next time lagi niya pag-entertain niya kung live ta as Sige, much as possible. why na tao? So suliton ta ng we have to be obedient because more than anything else it is our faith, it is our prayers that will Correct. Protect us, that will guide us, that will bless us, no? Kantatag na perme hambagan ni pastor kung si pastor pa more power, more prayer, more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. No power. So kung why ka power, kung why ka strength, why ka energy, why ka protection, tandaan na Rosalinda Kahilig Hauod. Good morning Tita. sa duha ka gwapo. Hi Tita, Kasbati, morning. Rodel Vasquez, may mga idol. Kinapanglawa ko gini sila kay appreciate ta gid nilang effort nga magpamati all the while. All the way. Okay. 1 hour. Thank you, Gates. Sa tumatag pala mati, matravel pa ko tupahan ko. God bless sa inyo nga tanan. Don't forget nga mag-pwede sa aton every Sunday morning from 8 to 9 sa aga banding sa kahanginan. Share opinion no? And participate mo sa aton niya live sa Facebook. Nagilibat inyo ko po sa Alagad Konsehal Israel Ising Salanga. Kagi ni naman si Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio! Manila